PVP agad! Mag-bounce sa mga bulo. Forward na kayo agad! Forward na agad! Konti pa lang, konti pa lang! Number 2, dying, number 2 dying, oh! Bombardment, bombardment, push tayo guys, push lahat, Uli si Jajo, uli si Jajo. push lahat pare, push lahat. Okay, push lang pare, push lahat. Pare, push tayo, legit. Number 3 team na yan. Push pa. Oh, okay. Rebound DPS. Queen, tara Queen. Konting tayo. Counter nyo na agad. Alay 1. Bilis, counter nyo na agad. PVP na agad. Dive agad. Dive na agad. Ito, number 2, oh. Guys, dito na ako guys. Push. 3, 2, 1, go. Push. Push guys. Ako sa tray, nasa tray. Kay Chia. Pasok ako Eldo. Sige, Mer. Nabalikan ka na, Mer. Sige, Mer. Pasok. Gago na Eldo. Meron. Dipipulling. Hold lang. Hold lang. Please kami dito, sustain nyo lang. Pero ako lang. Balik lang. Individual. Balik lang ako. Ay, masali ako. Ay, Defense na. PVP pala. PVP guys, huwag na DPS. Pagkado magpa-pre, diliado tayo niyan. Pinupin dying, oh. Pinupin dying. Nice, forward. Number 2. Head, nice, forward. Bijusima. Buso Jima. Yung ano? Yung shield one. Sige, forward. Nag-up si Queen of Pain, oh. Forward kayo para di mag-rest, guys. Forward kayo. Samahan niyo ako dito, sa gitna. Samahan niyo ako. dito ako. Biso Jima, guys. Dying na. Patay na. Guys, sustain tayo. PVP lang, keep PVP. Nice, guys. Good job. In front lang. Papir kung meron. Nice. Papir kung meron. Papir kung meron, ha. Sige, push pa. Kunti na lang sila, push pa. 3, go, push. AOE glad. Pasok yung mga glad. Sige, push pa. Sabi niya ko Eldo. Push pa, Mer. Date sa Mer. Sige lang, push pa, Mer. Push lang kayo. Kaming date sa kanila hindi nag-up. Oh, matagal sila nag-up, ha. Laman tayo. Forward pa kayo guys. Forward pa. Sige, patayin nyo lahat. Bulin nyo. Abulin niya na. Entrance. Clearing.
Patay na yung SM. Patay na yung SM. Patay na yung SM. Sige, go. Kahit. Tara na. Sige, hold natin dito, hold natin. Kaya yan yun. Pinupin. Nice dead. Nice dead. Titus. Sige, PvP. Si Swag, oh. Si Swag, mahila. Nice goal. Shotgun. Ito, shotgun. Nakuha ko yung shotgun. Sustain guys. Kaya yes. Forward guys. Para di kayo maiihoy dyan. Forward. Sustain lang saka. Para ko Sustain lang. Kaya. Sustain lang. Ito. Kaya yan. Push pa. Push pa pa. Fearing. Ayan, di people ko guys. Lahat diretso, makainggan mo eh. Lahat diretso. Paklens all, pwede. Panic. Nagpanic sila. Di ako magalaw. Ang son, thank you for Down. Ito tayo DPS. Pagdating sa boss, DPS pare. Pagdating sa boss. Delete. Forward pa ka. 3, 2, 1, go. Forward. Huwag matakot. Dive guys. Aim your front while moving forward. Aim nyo yung fronts while moving forward. Pa-fear kung meron. Aim nyo yung fronts. Napapush na sila. Sige pa guys, Forward pa guys. Ang dami nyo sa likod. Sige, wala ko nakikita na forward. Ako lang nandito. Sige pa guys. Sige guys. Forward kami sa 3. Push pa guys. Nahi-heal sila. Number 3 oh. Pahila yung number 3. Number 3 tsaka bestia. Dead na kayo sa number 3. Dead now. Forward. Kay Pinupin. Dahing. Oh. Andito na kami ni 7 sa front. Oh. Ang layo na namin guys oh. Sige, forward pa. Ang dami patay guys. Forward guys. Kaya natin yan guys oh. Batas ng loob lang. Tumayo si Pinupin. Dead. Sige, forward pa. Ayan na. Nag-bump na sila guys. Fine game. Back na sila. Forward pa. Sige pa. Huwag mag-stop. Don't stop. Keep moving forward guys. Don't stop. Keep moving forward. Number 6. Keep moving forward guys. Sige pa. Forward pa. Saldo, pasukan natin yung 2. Si Solo. Nice. Papunta ako. Teka man. Nabadigard ka. Sige, forward. Keep forwarding. Ayan Sige na, pa. Huwag kayong mag-stop dyan sa entrance. Pasok kayo. Labas kayo dito. Huwag kayong mag-stop sa entrance. Labas yan. Nice. Ganyan. Sige pa. Napir ko. Sige pa. Forward nyo pa. Re-repul sana ako ng pair ko. Sige pa. Forward pa. Huwag mag-stop. Bumami, 3, 2, 1. Legit push na ubos pare. Okay, ready. Walang antayan to pre. Pasok pare, oy! Oh, counter. Wag nyo antayan pare, Nasa likod si Levi. Pinupin.
Pinopains. Basal ligo. Pinopains. Uy, ang dami nyo dyan sa likod, uy! Forward kayo, uy! Ang dami nyo! Ang dami nyo! Sige, forward! Nandito na kami, oh. Nandito kami sa... Kaya yan. Sige, push pa. 3, 2, 1, forward sa likod. Mga glad, forward sa likod. AOE, wag sa front. Sa likod, ha? Di sa front, ha? Pasok, pre! Gago! Bira na, pre. Sidang likod. Incoming boy. Ready. Nagda-dive na ako para di lang maka-DPS, guys. Number 3, oh. Number 3. Fear yun agad. Daming dead, oh. Sa 3. Patay na yung 3. To. Napul yung to. Nabidyo. Go. Front, guys. Lahat pasok pare, lahat pasok. Sunod, kameran nyo pare. DPS ako. May gap na, DPS na. Kaka-DPS sila, guys. Pasok. Front, guys, front. Dead na si Queen, no? Kawawa yung mga support ko, guys, pag hindi kayo nag-dive. DPS. PvP, di people kung meron ito si Heisenberg, patayin niya na. I-forward pa, ang daming deads. Madami yung patay, tara. Chance na to. Pasok na, para mag-knock sila. Pasok. Pasok para mag-knock. Guys. Pasok para mag-knock. Uy. Dito kay Queen, oh. AOE, glad. Pakid! Bakat! Oh! Nasa gilid nilo. Boss, adik, kinakago mo yung ipis dito na patayo ako eh. Na-cancel yung bombardment ko, boss. Try ka wag ka masyado para. Okay na, pre. May gap na. DPS, guys. Napatay yung sa ipis, gagong puto. Putang ina, cheater kasi may ipis. Counter na, guys. Pag di-defense yan, huwag matakot. Counter nyo na agad. Dive nyo na. Dive agad, PvP agad. Tara na. PvP agad, dive agad. PvP agad. Tara guys, forward guys. Patayin niyo yung fans. Napol sila lahat dito, guys. Sige, forward pa. Daming patay sa kanila, guys. Daming patay, guys. Yung nag-dead sa inyo, huwag kayong mag-back. Banatan nyo yung nag-dead sa inyo.
kayong mag-atras. Kaya yan, kaya yan. Forward pa. Sige pa. Mag-push tayo dito. Pag na-push tayo dito, tangin na pa. Ito yung quest natin. Ayan, nice. Cool. Pag nawala na. Number 3, try pa lang sa 3. 3 down. Di ba natin sa may gilid? Okay. Ayun, nagpapay. Pag malapit. Kasi, bumper pa. Ay, last one, nice one. Sige, magkasali na pwede kayo. Tangina, salamat. Nice. Okay, good. DPS tayo pare. DPS muna. Lang, tara, forward agad, dive na agad. Wag nang magpaano, pakit-kit dyan. Huwag kayong mapakit-kit dyan, dive na. Forward kayo para di mariso yung nasa likod. Dive guys. Anho. Na-pull si Anho. Dive guys. Madaming dive. Mag-1-hit pa yung boss. Sige, keep pushing guys, keep pushing. Pulling. Grabe, sarap na, no? DPS. Ayan, may gap na. Guys, DPS na guys. Para sa cleaning ah. Yung one hit, pakol ako ng one hit. 25,000. 26 minutes guys, 26 minutes. Painin kayo, 26 minutes ha. Ready. Sa DPS natin ngayon, no? Antay, 3, 2, 1. Wala ba Ayan, patay natin ko yung mga bro. Pwede para na sa... Patay yung shot na nila to. Patay yung shot nila to. Wala, okay. Samahan nyo ako Okay. Patay si Libay. Nag-cover pa ka. Nag-cover pa ka. Okay, please. Front na guys. Front. Sige lang, front na. Sustain. Laban nyo. Kayo. Alalay na number 4. Gigi. Piring sa number 4. Guys, alalay number 4. Yan yung hila ni Waldo. Nice. Nice one. Saturn. Ako na yan. Goodbye. Ito, piling ako. DC ako, pre. Pick yan. Wala na. Push na. Ikuha na. DPS na boy. Anong sa namin tinupan? Pwedeng takip muna yan tayo sa one hit. Pwedeng papush muna para makahit sa one hit. DPS ako. Guys, may cleric dito magkiklense ako. Papatay ako dyan. Magkiklense dito ako. Nakita ko. Susutan ko nakikita ko. Di ba yan dami na ha? Piring front. Yan na. Libay, Bombardment, Levi. Piring ang friends ha? Pa-push muna kami sa ledge para Push. Pwede kayo Levi. Samahan nyo ako. Ayun lang, nag-dribble kami pare ha. Ayun, sige tayo. Tapos sa boss, ay manasas mo. Tulong na dito pare. Wala kayo Ras, huwag kayo matakot kay Ras ha? Tulong na dito pare. Gina, pasok mo guys. Pasukin nyo na guys. Guys, na-scatter tayo. Pasukin nyo. Natulaw tayo. Forward na, nagbabag sila. Maraming namatay. Madaming namatay guys. Forward pa. Nandito na kami sa harap. Push pa. Huwag kayong mag-stop. Forward nyo na, overrun. Forward nyo na. Nandito kami kay Kunupin. Dahil si Kunupin. Daing. Dahil si Kunupin. Na-pull pa si Kunupin. Na-pull ko. Yun si Kunupin. Forward. Kaya yan.
go, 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 go! Pasok, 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 pasok! Pasok, pasok! Huwag kayo magtambay dyan sa ano. Huwag kayo magtambay dyan. Push, push, push lang. Nakakommit na tayo. Nakakommit na tayo, guys. Libay, huli. Huli ako ah. Pass muna. Magpapabarban si Libay ah. Yung 3, yung malalim yung 3. Piling ako dyan. Ayun na, pito, napit yan. Wala yan magagalawan. Walang mag-cross skills dyan. Ayun na. Ay, nabuhay pa yawa. Libay. Ay, men. Nagigit yan. Kalma. Try. Isa ko wala. Down, nice one. Sige na, wala na cleric yan. Bago, Basta yan. Correct. Gago, end the ball guys, end the ball. Lahat DPS, 20 minutes. Lapit na to. Sige, tara. Pasok na. Ano pang hinihintay nyo? Pasukin nyo na agad. Pasok na. Palagan nyo. Pare, operan, makinig kayo pre. Walang prawns. Yan na. Nice one. Busy yung support sila. Tingnan lang marami. Sige guys, push pa guys. Push pa guys. Si Queen of Pain dying. Nauubo sila. Si Queen of Pain dying guys. Okay guys, forward. Forward na please, oh. Tumatakbo na sila pabalik, oh. Kasi nagpo-forward kami, oh. Tignan nyo. Dito kami sa isem guys. Sige, forward pa. Napul ko yung bomb. Forward pa. Forward. Nice. Overrun. Walang antayan na. Overrun. Walang natatakot ah. Ako pre. Diretso! Nabato ko! Ano natira ko? Feed yan. Nagbabombarment pare! Yun, nice one. Feel. Kunin ko libay. Libay lang! Feeling friends ha. Aray ko, Buwasan nyo yung fronts mo. Hinahabay. Libay, uli, silence Libay, silence Alala, hinahabay yung spirit. Gago mamamatay. Tira na, hanggang likod. Okay na pre. Pressure na pre. Bigyan na pressure. Sunod! May pressure pre. Sunod na pare! Dive ako wala akong tira. Pagin ako. Wala nang kapos. Ayun o. Oh, ayun na. Diretso lahat! Makinig kayo pre! Please, makinig kayo pre! Diretso!
Diretso. Lahat, nandito na ako, pre. Queen 4. Patay ako yata. Kita ko boy. Nice one. Pa-cleanse muna. Boy. Pura, down, nice one. Victor, defense. Queen. Alam mo na, Queen. Kunti na to. Gusto lahat yung Prime pre, be Usos. Tara, dive dito sa kanila. Mag one hit pa yung boss. Balik kami res. Pare, makinig kayo, overrun, pare, overrun. Overrun. Pre, lahat ng blade sa likod na. Sige na. Pare, makinig kayo, please. Kung gusto nyo makuha yan, overrun nyo. Pare, ang dami nasa likod, pre. Try ka. Silis. Ayan o. Kaya para di sila makapag-heal. Pareso lang. Nalilin mo yung boss. Dito ako boss. Nagilin mo. Ay, gago lagi, pre. Push na agad. Patay sila lahat, oh. Tara, i-hold natin. Unahan na natin. Dapat maunahan natin, guys. Sige, entrance. Di people, kung sino meron. Entrance. Aim niya yung France, guys. Aim niya yung France. Tingnan nyo yung lipay, ah. Makinig kayo. Lahat, diretso, please. Mamatay ako, gago. Ayan, napapost sila. Sige pa. Napost na sila. Forward kayo. Forward na kayo. Guys, mawawala na yung boses ko, guys. Pag hindi kayo nag-forward. Forward. Forward, guys. Forward. Guys, forward, guys. Guys, yung nasa France, mag-ano kayo? Mag-forward kayo. Huwag kayo matakot. Por guys, mamamatay na por. Patumpa muna ng por. Pre, defense na pre. Par muna. Okay, pare. End up na talaga. Defense na. Queen, dito sa likod. Queen, dito sa akin, pre. Kaya to. Bilang defense na tayo. Boss, tara, dive guys. Pasok guys. Pasok guys. Push, keep pushing forward. Keep pushing forward, guys. Keep pushing forward. Don't stop pushing, guys.
Don't stop pushing. Andito na kami sa likod guys. Andito na ako sa likod. Keep pushing forward guys. Keep pushing forward. Keep pushing forward. Hindi sila nakaka-DPS. Go, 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 go. Go, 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 go. Keep pushing. Keep pushing forward. Keep pushing. Don't stop. Sige bro, sa mga tabor. Sige bro. Labas naman dito eh. DPS ako. Pin. Isa lang, pin. Asok sa bilog. Sa bilog, pre. Sa baba ng boss, guys. Sa baba ng boss. Ranger, umataw sa akin. Umataw pa, clients. Help. Right side. Fokus lang sa boss. Puro ka na para sa akin. Bisay ka na para sa akin. Bisay ka na para sa akin. Huwag ka na para sa akin. Like, magsamat ka. Para maano? Para mabilis. Chamat Ikaw na para sa akin. Kayo na para sa akin. Kayo na para sa akin. Gusto nyo? Pare. Let's go! Let's go! Fake up the ceiling, boss! The ceiling, let's go! Hilang. Angat nyo. Nice one. The ceiling, the ceiling! Kring, kring, kring! Salamat sa mga nanatili para sabay tayo magkabay dito lang sa ayon ng Verno. Sayang dapat pa rin sumabay sa mga bakbakan na alam mo na wala nang why. Kaya wala na naawat, sige na sa dating dahil lang sa dulo naman ay tayo pa rin. Lagi mga pandarag, walang papayag, meron mang isa na mapapabagsak. Lagi meron tatapat na pambawing talaga matindi.